who is still alive, she's currently 92 years. En obedo nya pa Okello Elia me kaka pa Jong. She is a daughter to Okello Elijah of a clan called Pajong. Minne kilwongo nyinge ni Irene Aciro me kaka Pugoda i Namukora, Kitgum District. Her mom is Irene Aciro from Pugoda in Namukora in the district of Kitgum. En onyomme ki cware ma kilwongo nyinge ni Yubu Acaye me kaka pa Nyum Panykel. She got married to a man called Acaye Yubu from Panykel. Panyum. Panyum Panykel. Yes. Mego onywalo lutino apar. She gave birth to 10 children. Angwen kwogi dong pe, abicel komgi tye makwo. Four of them have gone to live with the Lord, but six are still living up to now. Mego en olarre i kine ka mwaka pyerabic ki wiye, 1950 something. She gave her life to Christ in about 1950. Mego i kare ma dong en olarre, en onywalo nongo lutino orudi, ci kimito ni en gukwer lutino orudi eno-ni, ci en pe oye. Um, she gave birth to twins. So according to our tradition in Acholi, when you give birth to twins, there is uh, a ritual that you're supposed to perform on those children. But immediately when she gave her life to Christ and gave birth to the twins, she denounced those traditional rituals. She, re- she, she rejected it. Dong i kare ma kicomo yat mogo ma kilwongo ni okango pi nying litino eno-ni, ento mego Ocito oputo okanga ego-ni ci ocito kwede wa i dye cuk, ocito oonyo woko i dye lum ki kunnu. Normally, they build a kind of a cultic worship center, a shrine. In Acholi tradition, they build a shrine in the compound. So if you give birth to twins, there is a special shrine for those twins that is put in the compound. But what she did, even if uh, the people in our home decided to go be, uh, in the backyard of our, our, our faith and build that, that shrine, she went ahead and removed them and destroyed those shrines. Mego medde ki lweny i kom jok ma kilwongo ni abila ma onongo tye bot kwarone ka ma kinyomo en iye, ma en otongo yen abila egoni ma kicomo-ni ci owango ki mac. In, um, our grandparents used to worship uh, a certain uh, some trees, some trees, but she went ahead and destroyed, cut down those trees in, uh, in rejection of those uh, devil worship. I kare enoni, won cware okeco ci opiyo cwar mego ni gukwer pur woko dong pien mego me acel bene dag onyo kongo ci opiyo cware woko cware dong pe puro mego obedo ka pur pire kene. When she did that, when she destroyed all the shrines, all the places of, of worship where our people used to worship the devil from, then Um, our father-in-law decided to command this, the husband of Mama not to go to the garden anymore and, and plow for her. So she had to go ahead and work hard and feed the family through agriculture. Dok en cware bene lubo kore cito gamo ki i poto ni myero obin oteti en dek, en mito cito ka mato kongo. The husband used to make fun and fool mama where if she's in the garden, the, the, the husband would go and grab her from the garden and tell her, come back and cook for me because I want to go and drink alcohol. So she would all the time do that time and again. But she kept hard on her faith and she would always do that for, for him. Meanwhile, he also goes and do agricultural work. Mego, i kit me larone en tye ki jami me pako Lubanga. Um, when she got saved, um, she done certain traditional um, things for praising, uh, where, where they used to praise our tradition in certain traditional um, calabashes and some guitars. Ma me acel en kilwongo ni adungu ma en omako tye i cinge ma en pako ki Lubanga. So when she got, got born again, she started praising God through using these uh, traditional uh, attires. We, we, we need to listen to one of the songs she's going to sing. She's old, but she can still play the music. Ceng ma neno two ada neno gang kwo. Ai polo gang kwo. An do ceng ma neno two kono neno wanga ba. Polo we polo ca yo. Gang wa nino ma gwoko lobo ne agoye gang kwo. Ceng ma weko lobo ni acito i gang deyo polo wa polo ca yo ceng ma mato pii ca mato pii kwo ducu. Gangi gang dewa. Ai polo gang kwo. Gangi gang dewa. That song, that song she has been playing says, When I leave this world, I want to struggle hard that when I leave this world, I will go to heaven and rejoice with God, drink the waters of life, uh, play the guitars of heaven, and enjoy from everything of heaven. So that is a song that she has just been playing for us. Jami pak mukene ma onongo en pako ki Lubanga, ento i kare dong nongo kero dong odoko piny en ni nongo en kuto cinge ki wer mamit me pako Lubanga. Those days she used to blow her own hands where she would praise God using those uh, tactics of blowing her hands, but right now, because of age, she can't make it now. Man aye kit kwo pa mego ma mukene kon en binongo cawa ci tito mukene dok ki doge. Pwoyo tutwal Lubanga mitiwu gum. Briefly, this is the life of mommy. We're going to find time and ask her a few questions sometimes later on, and she's going to give you details of what she used to do. Thank you. Wapwoyo matek wawinyo kit macalo kwo pa minwa ocakke kwede ki i wi lobo kit ma kare ma kinywalo ki en. We've just heard how mommy lived a life as she was given birth to until now that she's living. Nio ka onongo pacone, onywalo lutinone, obedo won min paco, nio wa kombeddi-ni ma won pacone ma won lutino kwone orwenyo ki i wi lobo, en odong bot Lubanga. She grew up got married, and she lived a life in Christ until even the husband died. She has a family, she kept it intact, but she's still alive in Christ. Maditte twatwal ma cwalowa i ngec matut i kom mego, mego aye omi obedo lamin the late Archbishop Janani Luwum. To give you detailed facts about Mommy, she is the sister to the late Archbishop Janani Luwum of the Church of Uganda. En lamine matidi. She's a younger sister. Meno aye ngec matut ma myero wabed kwede. That is a detailed knowledge we want to give you about Mama. Pi man, wamito wadok bote wek wagam ngec mogo manok nok ma wiye pud romo po ki iye i mwakane-ni. For this reason, let us inquire from her briefly certain issues, some knowledge that we want to get from her, Wek that she can still waniang remember uh, despite of her age. kit ma en ojolo ki larre. We want to know how she received salvation. Ojolo larre nining? How did she receive salvation? Ki ngo mubedo ka timme i kare ma en dong ojolo larre? And what was going around her at the time she received salvation. Ki ojolo larre ki bot angagi? And from who did she, who were her witnesses when she was receiving salvation? Mego wek kong wami kare boti wek itittiwa kare ma in ijolo, kare ma ijolo ki larre, ijolo ki bot angagi? Mommy, may we, Ki ngo ma iwok ki iye i kare ma dong ijolo larre? Mommy, we want to find out from you who was your witness at the time you were receiving salvation? And what tribulations and what time did you go through when you received salvation? Yeah. Kare pwo Rwotwa. Praise the Lord. Amiyo pwoc bot Lubanga tin me tiyo lok man. I want to give honor to God for giving us this time An wonwa to share obedo together. lapwony dini My daddy was uh, a, ch- a church leader. pwonyo mwaka 15. He was in church for 15 years. Ci an kare ma dong kinyoma, When I was when I got married, Acito ka limo babagi ci dong alarre i kunnu. I went to visit my dad and then I got saved from there. Ci an luwa ci Elicabet dong wun wucwale i gange kuca jo cware kony bikelo ayela. Then when I, Ngagi mumini larre? Ci ocito tunu. when I received salvation, when I went back to our, our family, our home, We got Otunu, the Yusto Otunu, the father of Olara Otunu of the present day. That, that is, that is the, the, the man who was a witness to mommy when she went back to her family. She got already salvation was there, kicking, live and kicking in that family. Pi ginacoya waco myero in iroc kwoni oko i larre, iroc kwoni oko ka io ibinongo lalukana me kwo. Um, the word of God says you should renew your life so that you will receive the crown of life. Ci anongo larre tye i gangwa kuca, nongo pud Lubanga miya latin acel keken. When I went back home, I found there was great salvation in our family. I had just given birth to one child. Wucako larre kun abino kwede wa wun dong wucwalo Elicabet gang pare. I got born again, and uh, my dad commanded that I would be taken back to my family, to my husband. Waco ki jananigi, Told Janani Luhum, Nongo tye ka i ngeya. Janani Luhum uh, was her brother, elder brother. So the dad commanded Janani Luhum that you take back Elizabeth to her husband because now, if she goes back like this without someone, she may be disturbed because she has now gotten saved. Ci apyako pat dong ma dong acoko i te gang. She picked her son, went back home with her brother. Then, when she was about to arrive into the compound, she started praising God with this song, Tukutendereza. Kandika laba muchai Musai. unajija jija webale ulimulokoje iya lokola juwange iya punya mukama wakicha yesha shankara achanyu chaera bulijo jaboni wajiwe jegino bino ya chungol wi kwar ya chungol wigi riem giko When she was about to arrive in the compound, she started that song. And then when they heard her from home, they said, Come on, go and then you stop her before she arrive in this compound. En dong pe bionyo kongo kany dako baleko. She's now born again. She will not give us any more alcohol. She's now spoiled. Wan bako Lubanga bino bedo bedo te We yat praised kany. God and we went ahead and we came and sat in the compound. Kwar ya myero kidwok cene ko cen. My grand, my father-in-law said, "Oh, she, her dowry should be taken back because she's now a wasted woman." Cen okwero wan wa wan po bino aketo keny janana waco. My brother Janan, who brought me home, Lamera decided to say, "No, we didn't come here to bring separation between these two people, but I've just brought her back to Lamera her dong owaco husband." kwona aroca. My sisters just renewed her life. Goyowa ma komwa okwoto tata. We were beaten and we had swellings all over. Ci omiyo wan wan pud amedde mere ameda ki larre. Me, I continued with salvation despite all these tribulations. Oketo cware ni piny ya pe puro. Now the father, my father-in-law, decided to command my husband not to go to the garden Teko anymore. me puro ye dong weko ryem en. That now we're going to punish her with a lot of garden work. So when she gets tired of garden work, she's going to get just go away. So don't go to the garden, my son. Poto en wai wa cito poto ba ya en pe cito koi neke. I would tell my husband, let's go to the garden and work. But my husband would say, no, me, I don't want to go in the morning. I feel cold. Ca angwen oromo i poto kuca bino lunga ko ya bino tida cito te ko en cito te kong. 10 a.m. in the morning, she would, I mean, my husband would come to the garden, follow me, and say, come and cook for me food. I want to go and drink alcohol. Nino ki nino, nino ki nino. Every day was just like that. Pe keny. Not even a single day would miss. Acito bot lo wi lara waco myero iket keny oko. Well, I decided in myself that let me go to a church leader so that we get divorced. Wan pe oketo keny in bene Yecu bene ya onongo can. The church leader told me that we don't, divorce is not allowed in the Bible. So even Jesus himself went under tribulation. So you should suffer like that for your life, for your salvation. Bongo bene pe i kome dong acito atiyo cente mogo yaka dong awilo cati ki curuwal wa i tem ka romo pyem. My husband didn't even have clothes on him. What I would do, I would work hard, get some money, some coins, buy for him clothes. Pien Lubanga wa idwok maber i kome rac. Because because God says that do good to those who hate you. So I was doing good to my husband each and every time. Kwara dong nen ni an pe acito ocako ngolo ryek mukene doki. When my father-in-law saw time went on and I was not leaving his son, he now came again with another means. Ywe yugi duri nyim doggola nino ki nino. What he would do, he'd sweep all the rubbish and take it and pile it in my door. Lubanga wacca ni kwanyo dur ber go ki laywe yugi i doggola nini. God told me, the Holy Spirit told me in my heart that punish, you get a stick and cane the person who always brings rubbish in front of your door. Atimo ber anyar aketo atwongo pii agulu pii aryo i ot. Atweyo yen, arego moko kwon ki i otgi kun acibo i otgi. I did what I did, I decided to do good to them. I fetched water, filled up two water pots, I grinded the, some meals and then put it in their house just for them. Gin anga ma oywe yugi eni? And they asked me, who, who swept this rubbish? Yeah, lamego Elizabeth do. They said it is Elizabeth. Ywe yugi do ogik. Now, when they realized that I was doing good to them, the spirit entered in them and they stopped punishing me by sweeping rubbish every time in my door. En omedde mere ki onyo ki mato kongo obino woko wa i ot. My husband continued drinking alcohol and came and vomited in my house Wek bitoko kongo ki i ot and said, Come and scoop this vomit from this place. Peko wa tino en omedo ki to tero to wa kac joko ducu weng bene gin waco dako ni rac kiryemo kiryemo ci pe bene Lubanga omako an matek iye nilaro. I continued my life in salvation despite all these tribulations, all these troubles I was going Lubanga through. omiyo My lutino husband continued drinking, but I didn't change my life. I stood firm. Lubanga omiyo lutino rudi God gave bota me twins. wek giyubo. God gave me twins, and then there was a traditional performance that we were Aturo supposed to cik pa perform. jok koko weng. Some ritual that we were supposed to perform, but me, I did denounce it. Man lutino adek munyolo rudi ki dyang bene onyolo rut. Now, when I gave birth to twins, Angwen, lutino angwen. when I gave birth to quadruples children, Man ko hey, okay. Now, when she gave birth to twins, later on, even our children gave birth to twins, four of our children. Now, because she denounced the ritual that was performed in the compound, all the shrines, she destroyed it. And later on, even the children gave birth to twins. Even even our cows, even our cattle in the crowds gave birth to triplets. Lutini ma in inywalo rui-ni, gin guye pido litinogi in? Um, Guye kodo. Eh. Jon mugengo megi ni jon gigengo gi oko ya pingo an aturo cik pa Rudi. Lutino ni gito tum oko. Byelogi i ngeyi ka icito i poto. Eh. Man i ngeya, man pii wiya bene acito kwede i kulu. When I broke, Ngat atimogi peke. when I destroyed the shrines all over the village, there was they were saying, all my children are going to die, all the twins are going to die. But me, what I would do, I would pray, carry my children on my back, go to the go to fetch water, go to the garden, and do everything. And none of my kids died. Ka acito gang ma ka keto ginywal ber ka aye i When wiya. I'm going home to visit my parents, I would carry them in a saucepan, go and visit my parents. Paka gumedo ki dongo. And they grew up and and grew up and got old. Man acwali kobedi ka onywalo Ruth pe gikwero dong mukama. Because of what I was doing in my tradition, in our land, today people are, people, eyes have opened. Nen. When you give birth to twins, there's nothing now like worshiping shrines because Guneno ki koma dong. I was a living testimony to them that even if you give birth to twins, there is nothing like giving worship to the devil because it's not the devil that gives you those children. So they saw what I did, no, no child died, and so they, they denounced the shrines. Ya, mito wadwok pwoc wawinyo manok nok. We have just had very little. Dano ma ori bot Lubanga kit man, A person who lived a tye life ki in lwak Christ caden ma pe tum, has a lot of testimonies ma that ka will never. wawaco ni wawot ki penyone, And if you are to continue asking her, yaka en obed ka titone, and that she would answer us, obitito lok nio wang wang ceng opoto. she can ask, she can talk until Pi evening. man wakwanyo dulle mogo manok nok, For this reason, we have just picked samples, wiye madongo dongo. just few samples. En ocako nyinge i dul cako nying ma kilwongo ni Kicweka. She baptized herself in a, in a she got baptized in the Church of Uganda, where there were trainings. They would give you some trainings. I kare ca, in pe icako nyingi ka pud peya ingeyo kwano gin ma tye i Baibul. Those days, you would not be baptized or you will not be given a name before you can know how to read. Pi man, onongo en ngeyo kwan maleng tutwal. So during the training, she became someone who could read the scripture very clearly. Wa ki mwakane 92-ri. Even right now, when she's still, when she's aged up to 92 years. Wapwoyo Lubanga ni Lubanga omiyo wange pud neno ginacoya. We want to thank God she can clearly see the scripture. Dok bene pud romo kwanone. And she can still read the scriptures. Wek kong omoke wa Let cadenne. us let us testify. Let us let us testify. Let her read for us. Luka, Luka cura acel. Luke chapter 1. Ka ceng onongo jo mapol ma ma gukanne ocoyo, ka ceng onongo jo mapol ma gin ocako nicoyo te lok meno ma o i kinwa macalo gin gutito ki wan kun wan aye wakwongo nibedo lucaden ki lutic con ki con, ci an bene aniang ducu kun ber atika mukwongo. Dong aneno omyero nicoyo ki in kun icanne Teopilo ladit, wek inge ada me lok ma con gipwonyi. I nino pa Kerode kabaka me Judaya, onongo ceng tye ajwaka mo acel, nyinge Jakaria, ma i lec pa Abia. Ceng tye ki dakone ma i kin anyira pa Loni, nyinge Elicabet, gin aryo ducu onongo ceng dong gupore i nyim Lubanga, kun giwoto i cik ducu ki nipore pa Rwot. Amen. She actually read the whole of Luke chapter 1. Atako kong wabor Lubanga. She actually read Luke chapter 1, verse 1 up to verses 9. Verse 1 up to verses 9. Can you imagine? Ah, gipwo Rwotwa Yecu. Praise Jesus. Wan wamito ni wun wi lobo wunge ni dano ka dong ongeyo Lubanga ma oketo cwinye i kom Lubanga pe tye gin mo ma loyo. We want you to know the world over that if someone has given our life to Christ, nothing will be against that person. Pi man, wamiyo pwoci pi minwa ki caden ma kicoyo i kome, ki gin ma en oloko ki doge, ki bene ginacoya ma en pud tye ki ngec me kwanone ma dano aye pe kwano, pien tye jo mukene ma gin pe gikwano ginacoya, kikwanogi akwana aye. For this reason, we want to say thank you for what Mama has done, for how she has lived a life in Christ. She can still testify by reading the scripture for whatever she did. Because if you are at this age, I want to tell you, many cannot read with their own eyes. They're always being read to because of their eyes which has gone off. Pwoyo Lubanga ki pak acel ma We want to thank God with a song. Let us thank God with one song. Ai, ber pa Lubanga dono weko kuma twal ba. Ber pa Lubanga, ber pa Lubanga dono tenyo komera. Ber pa Lubanga dono kuma man cen ngolo yo ma cito i kwo to gira ye. Cen ngolo yo ma cito i kwo to ye omera ba. Kica pa Lubanga, kica pa Lubanga dono weko komera. Kica pa Lubanga Bedo iye yito tino ma cen lworo. Tino ma kono lworo kono gire ye. Dore boro ma cen lworo kono gire ye. Kica pa Lubanga no weko komera. Aye anyira aye ma jok lanyo meno lwak kido. Wek Lubanga we awobe en ma cen bao ni moro jo ni weng do. Wek Lubanga dan ma awobe tung ki kor tege moro jo ni. Wek Lubanga we awobe en ma lali bo ni moro jo ni do. Wek Lubanga we awobe tung ki cilem ni moro jo ni do. bala to ye matwal de. Kica pa Lubanga, kica pa Lubanga do do weko two mera. Ber pa Lubanga, ber pa Lubanga do do to gira ye. Kica pa Lubanga, kica pa dwon ma gwoko dano da to gira ye. Ber pa Lubanga, ber pa Lubanga do do to gira ye ya. Awobe en ma cen laco ni moro joni jo. Awobe en ma kono balo ni moro lwok ki weng. Lubanga den mono awobe tum ki kono rege ni moro joni. Lubanga den mono awobe en ma lali bor ni moro joni weng do. Lubanga den mono awobe en ma tum i bor ni moro joni dyegi. Ber pa Lubanga, ber pa Lubanga do anongo dok weko kwo mera. Ber pa Lubanga do remo ma lwoko dano, remo ma lwoko balla. Remo pa Rwot Yecu tye remo ma lwoko gin abala ja to gira ye yo. Remo pa Lubanga konyo ye remo man cango dano, remo mujuko abora. Remo ma lwoko dano to gira ye. Amanyo ki jogi. I need, I need to really interpret for you. This song says, I have really got the blood of Jesus that cleanses my life. I'm going to die in it. I really have got a place of hiding, a hiding place where I can hide. I'm just going to die in it. The, um, the song really is beautiful. It just talks about the beauty of Christ, the love of Christ that you've got. You need to die inside it. Don't leave it. Ah, ma omyero wadok ki ginacoya ma naka ni wan wakwano wek wapur ki kwo pa minwa. We're going to now hear from what the Holy Spirit is going to interpret the scripture that we read before. Pien And we'll ginacoya- compare it with the life of Mama. Ginacoya pe lak pe pe loko lak ata teng kene. Ginacoya loko ma poro kwo pa dano. The scripture does not speak outside a certain measure. There is a standard, a measure that the scripture speaks about in the life of a person. Wek kong lakwan okwan onwo. We love the, the, let us read again from the very scripture, Luke chapter 2. Kwan i kin man, Yam tye lanebi mo ma dako, nyinge Anna, nya pa Panuel, pa jo Acer. Onongo dong oti twatwal, pien otyeko mwaka abiro bot cware, cakke i kare ma en pud nyako. Ka dong cware oto, ori nio i mwaka pyeraboro wiye angwen me ditte. En yam pe a ki i ot pa Lubanga, obedo ka woro Lubanga kun ri kec dok lego dyewor ki dyeceng. En obino i cawa-nu, opwoyo Lubanga, otito pi latin-nu bot dano ducu ma yam kuro kare me koko jo Jerucalem. Lutino pa Lubanga wun ma wutye i wi lobo, yaka ni awacci, dano tye ka tero kwogi, tye ka tero karegi i wi lobo kany i yo mapatpat. Children of God, I want to tell you that in this scripture, we realize that people living on this earth are living a life in different ways. Mego ni en ma kicoyo lok kome ni, This, this reading that we read about a woman, onongo yam i karene-ni onongo tye ki lwak mon mapol ata macalo en. in her generation, there were a number of women, Jo ma coggi bene guto. women who are widows. Ngat acel acel otero kwone kit a iye mito. During that time, they lived different kind of lives that they, they treasured. Jo mukene ka coggi dong oto, ci kwanyo yone kit macalo myero eter ki kwone. Some women, after losing their husbands, they, they decide a certain kind of lifestyle that they want to live. Jo mukene wacci, Wiya ni wai. Other women will say, Oh, my head is now open. Pien cwara oto, ci wiya ni wai. Because my husband is now dead, I am now single. Pien ci mon mogo mukene tye ka wok ki i tek kwo ki bot coggi. There, there are certain lives who live, there are certain women who live a troubled life in the hands of their husband. Ma ka tek kicwaro to, ci en dong neno calo to mine yweyo. Such that when their husbands die, they look at death as a, a relief. Ma wacci wiya dong iwai. That they will say, I am now relieved. Cako kwanyo kwone dong cito kit a iye mito. Begins living a life according to how they desire. Jokene gong ao bene wa ki i gang pare ka ma en tye. Other women will also leave their own house, their own life, I mean their family. Yenyo yore. And look for a different li lifestyle. Pien dong itye agonya. Because they are now free. En i kare ca-ni, mego-ni onongo en tye ki lwak mon macalo meno. In this scripture we find at that time this woman also had such women. Ento en okwanyo kwone me tyeko kare me kwone ducu i ot pa Lubanga. But she for herself she realized that she has to take her life to lead her life in the house of God. Ka waporo ki minwa ma tin wan watye i pacone-ni, ka waneno nicakke i kare ma olarre ki i kare ma dong odong kene, otero kwone kwene? In comparison of uh, Mama Elizabeth, who today we are in our house, beginning from the time she gave her life to Christ, her husband died. Where did she take her life? Otyeko kwone i ot pa Lubanga. She finished. She's finishing her life in the presence of God, in the house of God. Ma wa kombeddi ma waloko ni pud tye i ot pa Lubanga. Even right now as we speak, she's still living a, a righteous life. Ma rom aroma ki mego ca me mwaka pyeraboro wiye angwen. Just like that woman of 84 years. En kome dong tye mwaka pyerabongwen wiye aryo. Right now she is 92 years old. Pud tye i ot pa Lubanga. She is still in the house of God. Otyeko karene. She is completing her life. Leb mukene wa obalo karene me kwo i wi lobo ducu i cing Lubanga. Other people say they wasted their life all over in the house of God. Pol jo mukene tye i wi lobo kany ma gin wacci gin onyo dong obalo karena. Other people in this world say something has already wasted my time. Gin onyo obalo karena dong. This thing has wasted my time. Ma ka jo mogo dek larre ka itito lok pa Lubanga botgi. Some people who denounce salvation, if you are preaching to them, Jo mukene wai kongo dong obalo karena. Others say alcohol now has wasted my time. Dong pe atwero larre. I cannot be born again again. Pien kongo dong otimo ngo? Because alcohol has taken Obalo all of my kare na time. odong. It has taken my time. Mon mogo mukene Certain women ma gumoko tamgi me to i gang pa laco mo-ni kadi ka piny dong rac. who decide to die in a house, in a, in a home that were, they were married to, regardless of the time they are going through. Kadi ka bed dong laco tomo atoma, acwali woni kitomo atoma, kigoyo kitomo, kitoro atora calo bel. Even if the husband beats her, whatever she, whatever kind of beating she, he does to her. En owacci, Dong acito kany oko. She will say, I will not go anywhere. Pien dong ibalo karena. Because you have now wasted my time. Ikela kany You, ma pud anyako. you brought me here when I was still a girl. Ma tunu kora pud ocung. My breasts were standing. Kombeddi tunu kora dong opoto. Because right, right now my breasts are flat. Ma lutinna aye odoto. Your children breastfed. Dok iryema icwala kwene. Now where will you send me? Ibalo karena You have odong. wasted my time. Ato dong kany. I'm dying here. Mono mon mumoko tamgi. Those are women who have decided. Pe diro tyene ka They have mo. made a decision. They will not go anywhere. Dong pyem pyem ki to aye. They have in their life a competition to die. Pe man rom aroma ki jo ma gin guneno ber pa Lubanga. Likewise, it is also like people who have seen the goodness of Christ. Ma giwaco ni, Kadi ka bed dong can mo tye bot Lubanga kany, kadi ka dong aneno can rom mene, dong adiro tyena kur kit ta naka ni wer waco. Where they pronounce that I am living a life in Christ once and for all, however much I go through tribulations, I'm not moving away. Abalo karena ducu dong kany wang I ato. will waste my life in Christ until I die. Meno gin ma mego waco. That is what Mama said. Wa kom becci-ni pud waco kumeno. Even right now, she can still confess it like that. Ma dong myero wawaci ni Lubanga dong obalo karena. Just like we can make Lubanga fun. dong obalo karena ma yam myero alak ki co. Kare ma yam onongo myero amat ki kongo, kare ma yam abed ki tyet, dong Lubanga obalo. Just, just like you Ato can, dong bot Lubanga. you can clearly say that God has now wasted my time. The time I should have gone to drink alcohol, to commit adultery, to do whatever sin, God has now taken it, so I'm going to die here. Meno aye pyem pa twoni mon ma gin gitye i wi lobo. Nino ducu amaro waco ni i wi lobo kany twoni mon tye ya. That is the kind of decision you make as a hero. Usually I say there are women who are heroes. They are great women in life. Twoni mon pa Lubanga tye. They are great women of God. Ma We have tinde them. watye i gang pa ngat acel. Just like today we are in a, a home of a hero. Jo mapol dong wayikogi. Many of them we have buried. Ma aloko bene ni watye ka yiko twon dako. Where I even spoke about heroes we are burying that day. Pien ka in pe itwon ba. Because if you are not a, a great woman. Kit wi lobo ni eni-ni. This kind of life we lead in this world. Itwero ko. You cannot manage. Pe itwero. You will never manage. Pi man. For this reason. Amito awacci, mego. Pe obino bot Lubanga ka tuko. I want to clearly state that Mom Elizabeth did not just come to God just for a joke. Ki bene jo mukene luwotgi kacel ki jo mukene kadi ka co kadi ka anyira kadi ka awobe tye jo mukene ma pe bino bot Lubanga ka tuko. Just like other friends, we have women, girls, who don't come to Christ to play. Gin bino ka neno ka nongo kwo ma pe tum aye. They don't just come to joke, but they come with a heart to Pe nongo gin receive guneno ki wanggi eternity. ni kany kwo ma pe tum tye. Because they will have realized that in the presence of Christ, there is eternity, eternal life. Pi man, gin gijwayo gin ma gilwongo ni tuko-ni. For this reason, they leave alone jokes. Ento tye jo mukene gire ma gin gibino bot Lubanga, gibino i larre, gibino i kit kanica mo keken, nongo gin gibino ka tuko aye. But there are some people who come to salvation who go to churches just to joke around. Ma ka tuko dong otum. When they are now finished with their jokes. Dong gin gidok cen. They go back. Nino ducu ka dano ocito ka tuko i dye bar, kono gituko tuko rak, myel nyo kong wawacci myel mo keken, nyo tuko odilo, nyo tuko ma kigoyo kono i bokci. Ka tuko dong otum, in latuko dong idok tuko. Now if, if for instance you go for a game, for like some game, like for a football match, If the football match is finished, the players don't remain in the pitch. They go back home. Gin dok cen. They go back home. Pien ka tuku Because, pe bedo ka, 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 ka kwogi. because it is because in the pitch it's not where you spend the whole of your life. Acholi bene owaco ni ka lwok pe doko ka two. In Acholi there is a saying that says where you bathe You don't dry up from there. Tere gonyo ni gin moni ma otweni ka ka moni ka dong otum dong iao. It means that when you go for something and it's done, you leave that place. Idok cen dong. You go back. Bot Lubanga kany tye gin atima mapol ata ma ka in ibino inongo gwolu twal gin atima ni tye kany. Here in salvation, when you come, you will at least find something that you're supposed to perform. Your work that you should do. En kit gin atima ni ka in ibino ka tuku. Those very things that you're supposed to do when you come to joke. Ibitimo bene maber. You will also perform it. Itimo maber adada. You will do it properly. Ma dano ducu bene paki iye ni ngeri itimo gini maber mada. And a number of people are going to praise you and say, this guy can do it properly. Jo mukene ma gin gubino bot Lubanga Some i larre. people, some people who come to salvation. Ma gin gubino ka tuku tuku pak. They, some people come to salvation to joke around in praise. They, they come to praise in jokes. Ma gin tuko tuko pak. They play around in praise. Ka gupako pak apaka keken. If they are to praise the Lord. Ka guyubo wer. If they are to like compose a song. Ka kono gigoyo agoya. If they are like to play a song. Kono gin gipako ki doggi. If, if you like if you are to praise Kono it with gin your mouth. gikuto akuta ki kit If gin you are to mo. just blow a, like a, blow something. Iwinyo ci iye. You will hear and say, This person is good at it. Ento nongo pe obino ka bedo bot Lubanga. But that kind of person did not come to stay in, in Christ. Obino mere ka tuko. Just came to play around. To Ma ka dong joke. otuko tukone dong otum, And if they're done, ci iwinyo ni ngete dong ongo, you hear that this person has backslided. odoko dong cen. He has backslided. Jo mukene cwinygi cwer ma pe me tuko. Some people will really cry, they'll mourn in their heart for that person. Jo mukene kok akoka ki pig wanggi pi luwotgi. Some people shed tears for such a great person who, who really played a great Pi song. gin maber ma onongo en timo ki mot moni ma onongo en tye kwede-ni. People shed tears for the gift of a person who has backslided. Pi man ka dano opoto, For if that person backslides, kok ki pig wange. they cry tears. Jo mukene tye ma gin gibino gicako bedo lutela i rwom mapat pat. Some people come to the, come to salvation and they begin they grow up in leadership structures. Meno bedo nongo gin gitye ka tuko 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 tela. Such, Tuko tela bene tye. such people are also having playing games of leadership in Christ. Ma inongo ni giyille i kit rwom moni ma kiketogi ni gin obed latela iye. You find them raising their standards, their levels in, in that kind of leadership position they are placed in. Gitelo bene gitimo jami mabeco ma pe me tuko. They also lead properly. Jami ma mako kwo pa dano. They do things which really can give you a life. Gikonyo bene dano adada. They help people. Ento kit acalo en obino kadi ka tuko tela-ni. But just because he came there to play games in leadership. Ka kare me tukone dong otum. When the time for the game is over. In iwinyo ni latela-ni timo ngo? You will hear that this leader has backslided. Poto dong. The leader has backslided. Ikok ki pig wangi. You cry tears. Akuro Lubanga ki cwiny acel ma cok dwogo yo. Neno lonyo lobo bwolana wek otekana. An aweko rweyo kuya. Ai ma jalwenyo i kom jok ka geno Yecu. Akuro jok kwara geno Yecu ma cok dwogo i lobo. Janeno lonyo lobo lwona wek lala. An aweko rweyo kuya. An dong aputo kac woko jageno kwo do, aweko mato kongo ageno Yecu ma cok dwogi lobo da neno lonyo lobo lwongona wek lala. An dong alwenyo kom jok ka geno Yecu, akwero tic alaya akuro Yecu ma cok dwogi lobo ni ka juba jok lwongona wek otekana. An dong akwero woro jok ka geno Yecu, akwero woro jok ageno kwo ma cok dwogi lobo ni jo ma jok bwolana wek otekana. An dong akwero woro jok ageno Yecu, aweko mato kwo ageno kwo ma cok dwogo, adeno wi lobo lwongona wek lala. An dong awango kango woko ageno kwo do, abuto jok kwara ageno Yecu ma cok dwogi lobo ni. Jo ma jok bwolane wek lala. An dong abuto kac woko ageno Yecu. Akwero coko co ageno Yecu ma cok dwogi lobo ni. Jo ma jogi bwolane wek lala. An dong alwenyo i kom jok ageno Yecu. Aweko mato kongo ageno Yecu ma cok dwogi ada do jo ma jok bwolane wek lala. An alwenyo i kom jok ageno Yecu. The song says, I battle against the devil because I trust Jesus. I depend on Jesus. So I many have told me, leave Christ, leave Christ, but me I denounce it. I say, let me depend on Christ. So I denounce it. I fight depending on Jesus. Meno wer me pyem. That is a song of someone who is a great competitor. Pa jo ma dong gin guneno ber pa Lubanga. Someone who has seen the goodness of God. Ni kadi ka bed atematema dong bino. They say even if some Kadi ka temptations bed come, ber pa gin moni ma tye i wi lobo dong bino. even if I see good things in the world, Ma bite ni iwek Yecu. that will test me to leave Eweko Christ. dong kwo. I will not leave Christ. Alwenyo kun ageno I Yecu. will fight when I'm trusting in Jesus. Meno aye gin ma wer-ri waco. That is what the song says. En omiyo onongo atye awacci. That is why I was saying Tye jo mukene ma ka gin gubino ka tuko tuko tela. Some people when they come to play games of leadership. Jo mukene bino ka tuko tuko tito lok kit atinna an atito ni Some ka people, an latuku. some people say, come here to play games of preaching. Ka an latuku. If I'm just a player. Ci nongo atye, nongo atye i dye bar eno. Then that means I'm in the pitch. Ka tuko tuko da. To play games. Ka tekke dong tuko tum. And if the, the, play, the game is over. Adok dong cen. I will just backslide. Ka ma aa ki iye yaka abino i bar tuko. Where I am from and I, go, I came to the pitch. Aneno man bot lutela mukene. I have seen this from various leaders. Ma gin gibino gituko tuko telagi. They come play the games of leadership. Gituko tuko tito lok. They come play games of preaching. Latela mo acel madit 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 ma dano geno, dano woro ma pe me tuko tuko. There was a great leader, a great leader who people worship, people respected. Ento i kare ma dong otyeko tukone otum. But when he had, when he got done with the game. Ma dong odok cen. And was backslided. Pol dano ducu gukok i pig wanggi. Many people cried and shedded tears. Ma pol dano wa i larre dong oto. People were saying salvation is going to die. Larre dong to. Salvation will die. Pien latela-ni dong otimo abor. Because this great leader has committed adultery. Latela-ni dong onyuto gin marac. This leader has shown a bad example. Larre dong to. Salvation will die. Adonyo i kanica acel. I entered one church. Anongo dano tye ki pig wang. I found people were shedding tears. Ma dano tye ka koko. People were crying. Ni larre dong to. That salvation will Ngeri die. kulu aye dong opoto. Such a great leader has backslided. Ci awacce oling. Then I told them, keep quiet. Latela ni. That leader. Ma opoto ni. Who has backslided. Pe en aye Yecu. Is not Christ Jesus. Latela ni mutimo abor ni pe en aye Yecu. The leader who committed adultery is not Jesus. Pien ka ni Yecu. Because if it was aye Jesus. Yecu iwinyo ni Yecu aye otimo abor. If you had heard that Jesus An had onongo committed tin dong aa adultery. adoko kabedo gang, adok ka mato kongo, ka timo jami weng ma yam aa ki iye. If it was that Jesus committed adultery for real, I was going to leave Christ. I would go back home and start committing adultery, drinking, everything. Ento man dano ma Yecu aye olaro. But this person was saved by Jesus. Ma en abore-ni onongo myero en oye okel bot Yecu kucanga acanga. Who did not accept Jesus to cleanse the, the, the abortion that he had in him, the spirit of abortion. Ento en obedo ka kunone. But he kept it in secret, the Obedo spirit ka of abortion, kanone-o. the spirit of adultery. Kept Dano it. kelo bal mapatpat wa kwede kekeni i remo pa Yecu. People can people bring their sins to be cleansed by the blood of Jesus. Yecu lwoko cilo me kwelegi. The blood would cleanse their dirt for, Ci gin cango. for fornication and they will be Ento healed. en pe okelo mere. But for him, he did not bring it. Oweko balle oywayo en ocito otimo abor. That is why that sin continued and made him to commit adultery. Ka otimo abor, When he committed adultery, en aye otimo. it is him who has committed it. Pe Yecu. It is not Jesus. Pe man laro pe to. For this reason, Laro salvation will not obimedde die. ameda anyim aye Salvation dok. will continue. Meno aye gin ma Aloko bot jo mukene ca wa idunyo pig wangwu. That is what I spoke to the people. I found them crying and I said, Clean your tears. Dok bene pe dong awiny lok mo ma giwacci larre to, larre pe to. Let me never hear anybody saying that uh, salvation will die. Salvation will Nying never lar die. ma gineko ni nongo twon ocito kwene, larre ma gijuko pire ni twon ocito kwene. Aye labongo neko litino ayera, larre gineko kwo twal. Twon i lar mon ma gijuko ni nongo twon ocito kwene, Lawa gijuko mono ni twon ocito kwene me yo. Aye litino kwo, larre to kwo matwal nya. Nying lar ma gineko ne nongo twon ocito kwene, larre gineko woko ni twon ocito kwene. Jo ayero Aye nying lar ma gineko pire ni twon ocito kwene, larwa ma gijuko ne mono anyira cito kwene. Ya. Larre, kadi ka bed ngatti mo otim gino mo marac, malik, ma winyo pe mit, nongo en aye otimo, nongo larre aye pe otimo. In salvation, what we know clearly is that even if a leader commits a sin, something which is shameful, it is not salvation that has committed such a sin, it is that person who did it. Dok bene pe kiwacci larre pe leng. And you don't have to say that salvation is not right, is not Larre clean. mere gak en ki lengone. Salvation will continue with its Ento latim cleanliness. bal aye nongo pe leng. But it is the sinner who is not clean. En aye okwero larre. It is a person who has denounced salvation. Pi man, For this reason, wun jo ma dong wuye larre, those of you who have accepted salvation, wuye balo karewu i larre. Accept to waste your time in salvation. Bal kareni i lar. Waste your time in salvation. Nio wa i agikki. Until you die. Kite calo ominwa obalo karene i lar. Just like mama has decided to destroy her life in Christ. Pien ka i kare-ni eni-ni. Because if up to this time. Bik mo ma ngat mo romo bikone ni mego dok pud romo poto ki i larre. Can someone Ngat have, romo bikone. can you see, can you have an imagination that after all this time that mommy has wasted in salvation, can she again still backslide? Pote nini? How will she backslide? En tye ka waco ni en dong larre odoko kite dong. Now for her she's saying salvation has become a lifestyle to her. Odoko kite dong. It is a personal thing in her life. Wai dong pe idok cen She matwal. can never backslide. Eh? It is personal. Meno aye gin ma tye bot ngat mo keken ka dong ojolo larre, myero dong onge ni larre aye ka to ka ma dong dano to iye. That is what a person should put in her mind, that if you have received salvation, you should now die in salvation. Wek kong wagik lokwa ki ominwa acel ma en tye i kabedo-ni eni-ni, ma ocako wer ma were oywek i wi lobo ducu. Let us now conclude with a brother, a testimony from a brother who is in this place. Ma But were he jo sa- mukene wero, he composed pe a bene song. gingeyo anga mucako. The person composed a song which is sung all over the Jo world. mukene igoyo But agoya, igoyo ki lukeme, igoyo ka dungu, iwero dano myelo kwede, ento dano pe ngeyo anga ma ocako. Many people sing this song, but they don't know who composed it. Wer ma gilwongo kiwero ni Kwany ma imito. A song that is sung and it says. Yo tye aryo. That pick. Kwany ka imito do, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Wa obedo tammi, obedo tammi, obedo tammi ka iye. Kwany ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Wa obedo tammi, obedo tammi, obedo tammi ka iye. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Kwany ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Wa obedo tammi, obedo tammi, obedo tammi ka iye. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Kwany ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Wa obedo tammi, obedo tammi, obedo tammi ka iye. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Kwany ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Wa obedo tammi, obedo tammi, obedo tammi ka iye. Wa obedo yubbi, obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. Kwany ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito, kwany do ka imito ba, kwany ka imito. Wa obedo yubbi, obedo Obedo yubbi, obedo yubbi ka iye. That song says you have, you have two choices. One, to choose death or to choose life. It is your will. It is your choice. Make a choice if you want to go to heaven or you want to go to hell. So that is about the song. That is what it says. But that song was composed by that gentleman who just sang it right now. Meno aye lacak wer ma pol dano dong gin giwero ma oromo piny ducu ni kwany ma imito. Yo tye adi? Yo tye aryo. Meno obedo yubbi. That is that is the person who composed the Meno song that obedo says tammi. make a choice. In ikwany ma There are imito. two ways. Make a choice. It is Omego your ni mind. It's just your your thought. ma ocako wer-ni kilwongo nyinge ni Okello Mario. His name's Okello Mario. Nying ma kingeyo kwede i larre matek tutwal kilwongo ni Abijec. But a, but a name which is well known in salvation is called Abajech. En obedo dano ma Lubanga oyubo kwone ayuba. He's a person who God just organized his life. Lubanga olaro en ma onongo tye lapoya. God saved him when he was a madman. Ento Lubanga oyubo oyubo roco wiye. But God renewed his mind. Doko lapak He Lubanga. became a person who praises God. Ma ka opako Lubanga apaka When keken, he praised God, in iye ni ada Lubanga kara yubo he dano. will really accept that God can renew someone. Meno aye gin caden ma wan watye kwede i kabedo man me Those are the Mucwini-ni. testimonies we have in this place of Mucwini. Ci amito ami pwoc tutwal bot wun lutino pa Lubanga ma I i wanna- nino ma tye wubedo kwedwa kacel i program ma man. So I want to thank everybody who has joined together with us today. Ah, wawero wer ah, oh, lilaro pire tek. We're going to sing a Wagik song, ki program ma a man. song that says, Salvation is so important. Pire tek, laro man pire doko teke. Pire tek, laro wa man pire tek. Laro man pire tek, laro wa man pire tek. Laro ma yam pire tek, laro wa man pire tek. En ma yam odyero kome, won ye omiyo kome ya. Laro ciro can i lobo, laro wa yam ociro can. Lubanga wa yam owot i wi nam, won ni laro owot i pii. Lubanga wa yam owot i nam, cen kabaka odok meni yamo. Kwa bin ado, kwan maber bin kany, won ni laro bin ba, walwongo yin ka kwayo kome. Laro pire odoko teke, laro pire odoko teke, laro okelo kica, laro wa dong okelo kica, laro dong oryemo wi lobo, laro oryemo lobo joni, laro nyayo wat i lobo ni laro pire odoko teke, laro okelo gum i lobo, laro okelo gum nya, laro okelo gum, laro wa man okelo gum nya, laro pire tek, laro wa man pire odoko teke, laro pire teke, laro wa man pire odoko teke, laro bin do, won ye bin ba, won ye bin ba, baka wa man oloyo toya, la yam oloyo toya. Kombeddi ni kit macalo nino ducu watimo, jo ma gin gimito miyo kwogi tung bot Lubanga. Right now is the time, just like we always give you opportunity to give your life to Christ. Jo mapol gumiyo kwogi i caa macalo man. Many surrendered their life to Christ such a time as this. Ma gin guwinyo lok pa Lubanga After guniang. hearing the gospel. Ci walego ni ka iwinyo lok pa Lubanga ki i kabedoni mo-ni ca. Now we are asking if wherever you heard the word of God from. Inongo ni omyero ityer kwoni wek ityek Kareni, bal kareni me wi lobo dong bot Lubanga. And now you have decided to, you know, give your life to Christ so that you can waste the whole of your time now in Christ. Ci lub lok man. Then follow after me. Wac ci an tin aye Yecu. Say, today I have accepted Jesus. Me bedo Rwotta ki Lalarra. To be my Lord and Savior. Akwero Catan. I denounce the devil. Ki ticce ducu. With all its works. Alegi Yecu. I pray Jesus. Timma kica. Forgive me. Gonya. Um, forgive me. Lwoka ki remoni. Cleanse me with thy precious blood. An labalo. I am a sinner. Amen. Amen. Ah, timo kuman jo mapol gin gugono wa cim kun giwaco ni gilarre i Many- caa me program macalo man. Many people have called us to confirm, to confess that they gave their life to Christ in such a time as this. Ah, nama cim ma amiyo ka Lubanga olari. You can do that again. We are going to give you our contacts. Nyo tam mo ma imito niang konye ki tung botwa. Whatever you want to ask of us. Kita jo mapol gubedo ka timone. Whatever help you want from us. Ti ki nama cim man. We want you to use these contacts. Jero 772. 0772. 387. 387. 883. 883. Namba cim mukene. Another phone number. Plus 256. Plus 256. 344. 394. 819. 819. 7 77. 8. 8. Jo mapol Many people gudwokkiwa report have given us back ni reports gin gijolo Yecu that they accepted Christ giwok ki i program macalo man. through this on-air program. Mukene gitye i lobo pa jo matar, Others are in the Western world. mukene gitye i lobo pa jo macol, Others are here in Africa. mukene gitye i lobo pa jo ma gibworo. Others are in East, the, the Middle East. Ci in bene ka itye ngat acel i kingi, If you are one among them, dwokkiwa ngec Give us a call ni ijolo Yecu and tell us you received wek Christ wanyutti ngo ma myero itim ki i kabedoni so kunnu. that we may lead you on whatever you should do Tye from jo where we mukene are. ma gujolo larre ki i lobo ma Krictian peke iye. Others received Christ from the Middle East where you don't find a single Christian. Labole calo laminwa acel Just like one of our sisters ma ojolo larre who received ki Saudi salvation Arabia. from Saudi Arabia. Wa i kunnu dong ka lega pe. She says there there is no church. En elego en ni program wa ni en me cabit aye nongo itye kwedwa She kacel. fellowships with us, joining us every Sunday through this Ci on-air wawaco program. ni gum eno. Then we told her that is your blessing. In bene iromo timone kumeno. You can as well do it like that. Ah, walego. Let us pray. Wapwoyi deyo obed boti. We thank you, glory be to you. Ka latinni mo tye ma omiyo cwinye boti, If one of your children gave their life to you, Jesus, in ijole. receive them. Wan aye waboco ki bot luwotwa. It is us who are far Ento in distant away Lubanga from pe friends. ibor ki bot But ngatti you, mo. God, are not far away from In anyone. itye mere kacel ki ngat acel You are acel. together with everyone each and every Omiyo day. ngat omine boti pe See, wok dok ki botwa. If someone gave their life to Christ, Mine does bot not go through atir dong us, ki will kunnu. go directly to you. Jol bene ki kunnu. Receive them from wherever Ti they kwede are. macalo latinni. Use them as your children. Lok kwone lonyo. Change their life and cleanse them. Lego man iwinywa. We pray all this I nying Wodi Yecu Kricito in the name Rwotwa. of Jesus Christ. Amen. Amen.